cheveux, il y a du mal avec les cheveux taureaux. Les serpents, les souris, regarde, hop, elle va aller dans ton décolleté. Ouais, c'est ça. Et de la matière, comme dirait mon chéri là. Les rats aiment bien les souris, mais en repas. Il y a les chats aussi. Ouais. Et une famille d'accueil pour les chats. Ou alors je vais faire automatiser là les souris, une fois que tu les as. Attends, il y avait Laura. Oui. Elle continue. Ensuite,
I don't know.